Looking better than the ice. Head to toe in tie-dye. Wonder where this fairy came from. She's from heaven. Heart size of the Amazon. Hands steady, hair long. Holding fire in her hands, she starts to dance. Oh, mystical, magical, beautiful queen of the night. Ooh, Shiva by her side. I know that's right. Ah, look at her, make way, tear it up. Don't play, cut it off, grow back, throw it back. Oh, in the stands, tell me who can send her like that? Ooh, who's gonna stop me from giving my all? No way. Pull on my heartstrings and answer the call. Deh so yuh be. Eh? Deh so mi a wonder weh yuh leave di yard and gone. Right out yah so, Mommy, yuh know seh anytime yuh cannot find mi in di yard, I'm always under this pot right here. Mi nuh wrong yuh. Mi just, let mi see if mi can do it. No, Mommy. Oi! 2 minutes ago, mi one man pass here and a pss, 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 pss. Mi tell yuh dat, mi know every day dem just come and dem a, "Yo, Slimmers. Pss. Yo, little girl." Mi seh, "So mi little, weh yuh call her?" And so mi seh, "A weh do dem people here? Dem nuh just gwaan. Go look some a dem size." Mi seh, "What if mi did a kid? Eh? Yuh woulda be pedophile or pervert." Well, if yuh was a kid, true some a dem man cyaan tell di difference nowadays. Mi know. Mi see it pon di news. And in real life too. Let mi tell yuh, yuh reach a age, yuh know, yuh fi have dis kinda talk. Yuh see when dem man dem a pss, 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 yuh, and don't be surprised, 'cause look how yuh beautiful. Right. Yuh get good genes from my side of di family. But Mommy a dog. No, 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 so every family interfered with. Right. We have white and Indian and China inna wi family, so exactly. Yuh see when dem man a call, call yuh, dem a go call yuh, 'cause yuh beautiful. Yuh beautiful inside and out. But yuh see some a dem man dem, dem just a look fi di out. Dem just waan go from outside inside. Yuh know weh mi a talk bout? Tan far from dem. Mi? Mi nuh waan nobody. Yuh see how yuh, dat mi nuh, my focus nuh deh deh so inna life, 'cause right now, none a dem cyaan gi mi weh mi waan. And weh yuh want? One room fi myself. Okay. Okay. But mi a talk, if not fi now, mi a talk fi future. Yuh see dem man, yuh see all di street, and all dem deh pon is dat. And mi hate all weh foot back out a door and di pants deh a batty. Ah! Dem nuh know weh dat mean, yuh know. Dem nuh know seh back in di days, dat mean seh yuh broken. Backra broke dem when dem wear dem trousers down, but that's another point. Oh. Look fi a good man in dis life, yuh see. Man dat want ambition. Man dat want yuh. And yuh fi test man too, yuh know. 'Cause dem mouth sweet at di beginning. And dem will tell yuh anything yuh want fi hear. But yuh see di biggest test? Nuh gi it weh too easy. Oh no. Mi did a seh mi a wait till marriage. Ah, even better. Right. Even better. And yuh see a man dat will wait and still look after yuh and rate yuh, that's what yuh want. Right, 'cause dat deh mi did seh mi woulda use and test a man. If yuh can know seh yuh can hold out doing dat. Mi can hold out. That's my girl. Mi can hold out to 18 years. Mi can even add on 18 more. Of course, then a must. It's a nice part of a relationship, but it's not the be all end all, mi girl. Right. Mi know seh mi nuh haffi talk in details, 'cause my girl, I wish I was like you, yuh know. Mommy, yuh did a, from mi likkle yuh a ring dem inna mi ears. Mi feel like it stick, yuh know. Mi feel like it stick. Man, mi wish I had the sense you had at your age. Mi proud a yuh, yuh know. Right. Mi proud a miself too. Oh, God. Yeah, yuh did a very good job. Keep Keep bringing it on. Yeah. All right, you did a very good job. Yes, you did well. Yes, you, even though your mother never do you that, you make sure you do it for your kid. Oh God, have Yes, to. And may God bless you. And may you have a long life, a long, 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 long life. And God bless you with wisdom, knowledge, and everything. So you can come here and come educate me. Yes. Now each one teach one because, Kayla, yuh nuh know. After yuh nuh know. And yuh educate mi, yuh know. Yuh see, from yuh come inna dis world, my life change for di better, and every day yuh is a blessing. Right. Biggest blessing in your life. Of course, no doubt. Lord, girl, mi get down. Mi haffi go try see if mi can get up now. Hey! All right. Oh, your boy never cry. Mi go a shop and yuh nah go eat nothing tonight. All right. All right. Likkle more. Right here, yes. Aye. Bro, man, yuh just a come from round deh so. Yeah. Di shop open? Bwoy, mi nuh know, yuh know. Mi nuh think so though, but if yuh waan know, yuh woulda haffi gi mi one 2,000. A mi tell yuh. Gi yuh 2,000 fi wah? A work mi a work. What kinda work? Mi just ask yuh a simple question. A work mi a work. Yuh ask mi a simple question, yes, but a work mi a work fi can tell yuh if di shop open. Now, unu woman always a tell man seh fi work. A work mi deh work. Yuh a one a dem bad mind people, yuh know. Yuh really a go charge yuh own a black woman fi information like dat. Go bout yuh business, yuh old scammer. Yuh a go dead bad. Yo, Rasta. Yes, sir. You're a lucky winner. Send the $1.5 million. Ha, ha, ha. Hold on. Havana Christmas, yeah, ho, ho, ho. Weh yuh top yuhself for? Mi know yuh. Mama, right now, a yuh fi a get dem a money ya weh mi a mek, yuh know. A yuh mi fi a spend dem a money ya pon di $1.5 million. Oh, well, guess what? I don't want it. You can go and give to charity, give to people who really and truly need it, weh a suffer more than how mi a suffer. So, mi never tell yuh seh yuh a suffer. So, yuh a, oh, suffer. Mi never seh mi a suffer. Mi a tell yuh seh give to people who is suffering more than I am suffering. So, how yuh deh move so? How? Yuh nuh frighten fi 1.5 million? No. Weh, it a go done, yuh know. It cyaan done, yuh know. More a go mek pon it. Mi nuh business. Yuh see, if yuh did smart, yuh coulda lay a foot. Weh yuh mother deh? Mi nuh know. Weh yuh father deh? Mi nuh know. Oh, go spend it pon somebody else a road. My mother gone a shop a look something fi mi. Weh fi yuh father deh? Mi nuh know weh him deh. Maybe him, maybe deh over yard or him maybe deh somewhere. Mi nuh know weh him deh. If yuh did smart, yuh woulda deh a foot right now. Tell mi seh yuh interested and come a foot fi can help mi spend di 1.5 million and mek wi invest and mek more money. Mi nuh want it. Mi nuh frighten. Weh yuh work? Which part yuh work? Yuh nuh see weh mi work? Yuh nuh see weh mi deh pon while ago? See all mi skull deh pon mute ya. Yuh haffi hurry up talk yuh talk. Mek mi know if yuh interested, cause mi nuh interested. Gwaan yuh ways. Mi nuh want nobody weh don't work dem honest, bredda. Thiefing money yuh have. Gwaan So, nuh steal money? No, mi nuh want it. Di money weh yuh a spend. If people dem tears a go paralyze yuh one day. Gwaan, gwaan, walk yuh walk now, sir. Go pon yuh too. Yuh look like yuh a tek five bills outta 1.5 million. As much as how mi a suffer, mi nuh want no money from yuh, especially people like yuh. Big and tough ugly like. Wow. Wow. My morning is wonderful. What a beautiful girl like you. A yuh mi a talk to, yuh know, miss. Yes, you. Yeah. No, sir. Jesus wept. God away, God away. What happened this morning, Jesus? A wah fi yuh mother? My mother waan know yuh mother right now fi thank her and give her $1 million fi. Oh, well, guess what? My mother nuh need yuh thanking. Well, anyways, yuh look nice. Mi know, thank you. Yuh single? I don't look really. Yuh know nobody. Look here, sir. Boy, whatsoever yuh want be, yuh could even be gyal. I'm just trying to be Mek yuh nuh come here and ask mi seh, mek yuh nuh come here and ask mi seh, likkle girl, yuh got subject? Likkle girl, yuh graduate school? Likkle girl, yuh this and yuh that? No, we're not getting there. That yuh shoulda ask first. I want to be a knight in shining armor. Well, guess what? Go be a knight in shining armor fi war dem weh a gwaan outta road. Go help dem deh people deh survive. I don't need it. Boy, yuh just hard, yuh a play hard fi get though. Nobody nah play no hard fi get. Morning. Sir, we have a conversation, please. So yuh seh, baby? Jesus Christ, Daddy, boxing done. Eh? Yuh a tell mi now seh yuh have a conversation wid my daughter? Oh, a yuh daughter? Mi think a And yuh so ranking as mi seh morning. Yuh don't even seh morning to mi. And yuh look my daughter and think seh mi go approve yuh? Sorry, mi think a First of all, mi nah approve yuh 'cause mi nah approve nobody wid dem big old ring deh like yuh go up a obeah man. Daddy, Daddy. Next thing yuh go sacrifice my only daughter because yuh want money. Till now, why yuh come pon di road looking like this? Di yard hot, so mi want cool. Di road nuh hot. Di sun hot a road and yuh still come pon road inna, what this yah? Call yuh big gut. Call yuh two titty dem out a door. Nuh touch mi. Don't touch mi. Weh yuh a do yah so? A this is yuh go choose school fi Sorry, no disrespect, but No. Have man. We deh have a From morning mi siddung yah so, mind mi own a business. If yuh know weh yuh do, yuh shut yuh mouth. Mek mi talk to mi pickney. Alright, sir. From morning mi deh yah, a mind mi own a business. Everybody just, no, mi nuh want dat. From morning mi deh yah, mind mi business. Every pass, if mi siddung, dem call outta mi. Mi turn up and a dem play game pon mi phone, dem still call, call outta mi. Man go call offa yuh. Depends pon how yuh dress and depends pon how yuh move. Nothing nuh wrong wid how mi dress. Your daughter hot. Mi nuh want know dat. I don't want know dat. Don't tell mi dat. Tell her dat when mi nuh deh deh. Alright. Don't tell mi dat yah so. Alright then. Yuh hear mi a seh? When I done talk and Because when yuh a look people daughter, yuh must well prepare. So yuh must well up to date. What kind of job yuh do? Hmm? Oh, I'm a El Chapinor. A El Chapinor. I'm a chopper. Yuh a chopper? Yeah. What yuh mean a chopper? Scam. Scam. What yuh mean by scam? Thief. No, mi nuh thief. Yes, thief. I'm a certified chopper. When yuh see mi come round wid mi cutlass and mi start chop. Oh, machete work. Yes, I'm a big chopper. Daddy, mi feel like seh yuh get done so from weh deh, yuh know. Mi tell yuh, chopper, dem thief. Dem thief people money. Him seh machete. Yes, I'm a chopper. Alright, mi nah downgrade nobody. 'Cause any work a work, as long as yuh work honest bread. But yuh see if yuh look like Chopper bread nuh honest. Chopper bread lie. Yuh cyaan diss chopping ground. A nuh ground, how much time mi a go tell yuh? A dat deh chopping. Well, shut up and talk to mi papa fi idiot. A two part inna di next part dat. Don't tell mi nothing. Where your mother deh? Your mother pass yuh so? Yes, him gone up di road go buy something a shop. Mek it be di last time mi see yuh turn up yah so. First and di last. I talk to my daughter as much as she a 18. Mi daughter don't want nobody unless dem up deh. So mi a seh mi a chopper. Him cyaan have family down deh and tek up man down deh. Him haffi tek up man weh up deh, so him can bring up him family dem up deh. Mi ask yuh a question. Yuh know much grass mi chop a day? Yuh know much yard mi chop a day? Mi a tell yuh seh mi a big chopper. Yuh cyaan put di whole a wi pon plane. Yuh can put us pon plane? No. What yuh mean? But I never fly before, and mi daughter study hard. That's why I study. Mek sure yuh study hard, right? Yes. How many subject yuh get? Nine. Good. Here deh. Nice. We can chop together. Mi know how yuh want come and come mash up mi future. No, yuh want go and go chop, mi alright. Mi go chop somewhere else. Mi teach yuh something, daughter, and then tell yuh this yah when yuh did younger. But now yuh older, mi can tell yuh. Yuh see, boys will always be boys, okay? Yeah, mi know. Dem will come to yuh, tell yuh all kind a story just to go inna yuh cookie. Yuh see, once di cookie done outta di jar, and nothing nuh left, and something come between it, dem gone like a kite. Man like a dem yah. Well, guess what? Especially man dem wid di big ring dem. Never yuh trust dem. Guess what? Yuh see this cookie, the jar is closed, seal, and mi, if nothing, the jar even mash up to it. There's nothing that can get in and out of this cookie jar. Come go yah. Gwaan, gwaan. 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 So she, yuh know. Hey! And mek it be di, mi tell yuh now, mek it be di first and di last yuh approach my daughter again, yuh know. As much as she a 18, yuh know. I don't want yuh approach my daughter like that. Yuh hear mi? Bwoy, alright, sir. Mek sure. Oh, deh one. Shop lock. Mi walk it all di way round. Sure. So what happen? She just got shop lock, yuh skin up yuh face so? No. Meet this bleacher bwoy. And mi ask him if di shop open, yuh know. I come from round deh so. Hear what di likkle rankers a tell mi seh. Him know, but if mi want fi know, mi haffi pay him $2,000. One a dem idiot wid dem trousers on dem bottom. Just tell him wah him think, but wah mi think and gone. Well, mi feel like seh yuh shoulda haul up him trousers and clap him down. Yeah. Wah yuh think yuh shoulda do? And dem catch wah? Mi nuh know wah mi can catch when mi touch dem. And there's other people pickney. Mi nuh beat dem. Mi nuh beat yuh, so mi nah beat other people pickney. Alright. Wah yuh fancy now? Because when mi was going cook, mi cyaan cook again. Mommy, anything weh deh yah. Mi work wid anything. Oh, see, yes. As mi see him come in, mi just remember. Mi see him pon road half, no, naked as di day him born. Naked? Which part a him naked? I don't want know. Mommy, yuh nuh fraid somebody else admire him and tek him away from yuh? Hey! A so mi admirable? No, yuh nuh admirable none at all. Mi nuh even, mommy, weh yuh see pon him? If it nuh happen yet, mi girl, nah happen again. Tell him, because mi stuck wid unu fi life. Oh, God. I stuck wid unu all the day of my life. I stuck. I never find another woman. I tried, I tried, I tried, and I failed. Which part yuh try? Okay. No, mi nuh mean like that. Which part yuh try? No, mi talk buying lotto. I tried buying lotto. Mommy, nuh mek him fool yuh. Him try fi look at dat woman. Yuh believe her over mi? Mommy, no matter what, one man a go get tired a yuh. No matter what, some way, somehow, him a go tell yuh, Liar! "Oh, mi waan experience new things." No! But him nuh tell yuh so already? Yuh know why a man tired a woman? Is a woman inna a man neck back a naga naga. Yo, yuh cheat. Yo, who dat? Yo, where yuh come from? Yo, who text yuh? Let mi see who text yuh. No, then this thing wi mek man cheat because wi a think seh wi nah cheat. Yuh see, if the moment, if unu cyaan trust unu partner, unu a go have problem. Trust, yes, but some a unu foo-foo hold unu hell. And mek wi haffi ask. Some a unu nuh know how fi hide evidence, yuh know. Unu think unu clever, unu just think clever. Let mi ask yuh a question. Yuh feel like if mi did have a other woman out deh, woulda have time on mi hand? Yeah. Yuh think seh if yuh did have another woman out there, yuh would still be alive? Good. So why the hell unu waan mi sound like seh mi have woman out there? Nobody never seh yuh have woman. Why yuh sound so guilty? Who guilty? Why yuh and yuh mother sound so guilty? Yuh know mi pass her out a wall wid bwoy turn up. The bwoy diss mi because a she. Not the top tell lie. The bwoy call mi broke papa and how mi wife nuh good and how this and that and how. See, so what yuh do? How yuh deal wid him? Yuh deal wid him? Mi give him some box. A lie. Mommy, him send mi over, mi turn up a bush side a watch him. Him never do nothing. A lie him a tell. A lie. He's a big liar. All right, it's still your father. It's still your papa. All mi know, mi nah rise my blood pressure. No, never yuh rise your blood pressure over man, hear? Mi never have blood pressure. Never rise your blood pressure over man, but don't take dem foolishness neither. I know. She know good man? No worry, even if mi know a good man, mi know better. She does not know good man like how yuh know good man. I am a good man. I never cheat on you before. I never insult you before. I never make you go hungry one day before. So I classify myself as a good man and I deserve an award. And yuh never yet give mi an award. Yuh nuh give mi no best father in your life because I see to it that you get a nice subject. Yuh might, yuh nuh best father, but yuh nuh bad either. Mi sure do seh yuh can do plenty more than what yuh doing right now. What plenty more mi can do? Mi pay fi yuh subject. Then what more mi can do? Huh? No. What more can I do? No. It's you now to prove me wrong, seh yuh can achieve more than what I achieve. Mi can't, look here, mi can't prove yuh wrong if yuh not paying or giving the chance or opportunity to prove it to yuh. Yuh stubborn and yuh head tough. So mi fi take up money now, give her fi go do what? Look work wid her nine subject dem? At the end of the day, it's more than money raise pickney, yuh know, Popeye. And not just material things. Yuh fi talk to yuh daughter. You is a man. Listen. So yuh fi talk to her about man version. Listen. Mi give her the woman version. Listen. It's more than material things. Listen. Oh. I cannot sit down and talk to somebody that don't wanna learn. A lie. A now mi know seh yuh is a big liar, though. I willing to see to it that she get a good job, yes. But if she want to have a good life, right, she have to do weh she a do and stop it. If she a go out deh go look di likkle young bwoy dem weh nuh want nothing, that is the best thing I can advise to you. Young bwoy don't have nothing to offer more than babies. You're 18, you're big enough. You can get a man inna yuh age and still survive, right? But if yuh tek up a man weh about 22, 23, unu a go have ups and downs. 'Cause yuh alone cyaan satisfy him. But if yuh tek up a sensible man, well, him nuh haffi educated, but him mind educated, him know things, right? Educated. Yuh can survive it. An idiot a road and even know weh chopper be, mek a bwoy a fool him. And when she whisper inna yuh ear? Nothing, she a listen. Okay, she a listen. Yuh tek up a man weh big enough and responsibility enough, right? Yuh have some man nuh want no baby. Yuh haffi tek up di man dem weh yuh sure know seh if yuh breed, dem nuh run weh. Yuh understand mi a seh? True yuh a talk. Because when yuh mother did pregnant, I could have tek up mi two foot dem inna mi hand and run. Because yuh mother was nagging. Yeah, yuh ain't nagging on there. Which part mi nagging? Yuh always talk about, oh, di baby want sardine, di baby want milk, di baby want burger, di baby want. So di baby never haffi eat to come up big like she is now. Which part seh dat nagging? Right. And when di baby born, and mi seh, alright, all di milk and di Supligen and di production done by. Yuh vex fi a week. Yuh vex, yuh nuh talk to mi. Mi cook, mi see di food full on same way a greet mi next morning. Yeah, mi study yuh. And since yuh know, mi see seh, yeah. This. Yuh start cherish mi 'cause yuh see seh mi nuh run off lef yuh. Mi coulda did run off 'cause she was a burden. She nyam more than mi. Nobody can nyam more than yuh. Stop tell lie pon mi pickney. And mek mi teach yuh something. Yuh see when yuh, 'cause yuh nuh know yuh man. When woman pregnant and di baby call fi certain foods, there's nothing a woman can do but nyam it. 'Cause yuh body a cry fi di certain food. Eh? Yeah. So wi haffi ask fi it. Eh? A nagging dat. But not every time. Not every time yuh haffi eat. Not every time yuh eat it today, yuh want it tomorrow, the other day. So mi nuh haffi eat tomorrow. Di baby nuh haffi eat di next day. Yuh cook. Let's see ya. And yuh mek yuh daughter follow yuh footstep. Mi woulda proud if she follow my footstep. I would just wish she get a better man. She fi do better. Yuh fi do better than yuh mother, yuh hear? Mi never did a plan fi tek up a man like him. Mi nuh better man. Yuh better than some, yes. No, mi better than all man, because when mi get mi pay, stop fool yuhself, yeah. No, stop fool yuhself. Mi better than all man. When mi get mi pay, mi nuh can check on yuh. Piece a check. Yuh think seh mi a idiot? Yuh think seh, let mi tell yuh something. Promise is a comfort to a fool, and mi nuh raise no fool. Right. Mommy, I'm going out here. I don't know if you want to continue arguing or anything, but mi nah argue, mi a listen joke. Fix mi a cup a Milo tea. You're lucky. Sit down there and wait. Yuh know seh mi put out roast card, yuh hate mi? Put out what? Alright. Put out what? Yuh can't seh mi name on it. Eh, wanna lie. Chop. Kena. Hello. Yuh know seh something cross mi mind. What dat do now? Since we're talking. You is 18. You must have feelings. Yeah. Yuh nuh want a likkle boyfriend? Wait, yuh a ask mi if mi have or yuh a ask mi if mi want? Mi ask yuh, mi a wonder. Because even when dem 16 and 15 and ting, yuh have feelings. Remember seh it's not long ago I was young too, yuh know. But guess what? I don't want any. I don't want none. And yuh see, a one tell mi seh dem don't worth mi time and everything. And now guess what? I am not trying to be like you and my father. I am not trying to be like that. Well, it's one thing to learn from your mistake. As much as mi fool-fool and So inna life. Wah wi a chat bout? Mi just hear di father name mention a while ago. What was that involve mi in now? Wah mi do now? Wah happen? Well, a yuh conscience. Wi just hear a talk bout man, and she a seh a use yuh as example and mi as example. Listen mi. So, if yuh find a man like mi, yuh find a good man. Yuh find a man weh nah go breed yuh up like a guinea pig. Yuh delusional, yuh see. Hey, yuh full a delusions. Yuh full a delusions. Talk to her. I need yuh to talk to her. Because mi feel like a di air dem weh dem put inna her head, like she feel like she a big woman. A full time she fi go look work now, yuh know. She a 18 now. Who tell yuh seh she nah look work? A chat yuh love chat, man. Who tell, if yuh talk, sit down and talk to Kaina, not talk at her. Well, then yuh don't know what she a do with her life. Try talking to her, Popeye, not at her. So mi fi sit down with my daughter, talk to him, talking about man? Yes. No, yuh have to learn. Then when, how, who else she going learn from? Mi is a woman, mi can talk to her about woman mistake. Yuh is a man, yuh supposed to guide her about what man and boys dem do. 'Cause yuh know what man think. Woman can know what a man is thinking. 'Cause wi a mind reader now. Unu have di fruit, yuh know. A psychic. A unu have di gold mile, right? If mi and yuh go pon di road right now, who first a find a partner? It depends. Some wanty wanty gyal out deh too. No. Yuh. Well, then I must. Yuh first. Look pon mi. Of course, mi can find one before yuh. Mi can go pick up a gyal and a gyal come control mi one cabana. Yuh can go pick up a man and get mansion, house and properties and car. Then I must am worth it. Right. And dat mi a try show yuh now. Seh, I don't have to teach her. She haffi have di knowledge fi know seh fi nuh pick up no broke pocket man like him father. Yuh know, man weh, but it nuh really matter still. Yuh can watch di pocket. Because if a pocket yuh a go watch, yuh haffi go watch di 6 foot 6. Yuh understand? So yuh need fi teach her seh, some man only want what woman have. Yuh a woman, and yuh supposed to know dat. Mi nuh supposed to tell her dat. A my daughter, mi nuh supposed to talk to her bout dem slack sitten deh. Yuh see, yuh a talk and she a listen. A dat mi a talk. Mi nah talk seh yuh haffi draw a diagram or nothing. But sit down and reason with yuh child, man. Mek mi stand up and reason. Mi nuh need fi sit down. Stand up, sit down, whatever, but reason with yuh daughter. Yuh see, out there in di world, there are a lot of men like you. Listen to yuh father, di one time him a try talk to yuh. Listen to him. A lot of man out there gwine try to sweet talk yuh. Dem gwine call yuh all kind of name, baby, princess, honey, sugar, pie. Dem all a call yuh by yuh initial S or K. And yuh see dem man deh, dem a ginal and liar. Dem only waan breed up people gyal pickney. We man, back in di days, inna my days before mi know yuh mother, I was a whore. I was flinging Jimmy all over di place until I buck yuh mother and yuh mother give mi di baddest wine. Mi stuck right deh so. Sometime mi wish. Mi never did haffi hear dis, yuh know. Dad, it's cheat fi talk to yuh. Sometime mi wish. Yuh seh fi talk to mi, yuh never did tell mi bout unu wine and or wah hold yuh. Mi coulda find a other woman from she. So if yuh don't. Which other woman but me? Which other woman yuh a look? You was talking before me and that was fine. Oh. After me, there is no more. Oh. Yuh see, a dig yuh own a grave, mi think yuh fi stop chat. Listen wah mi a seh now. What? In life, yuh haffi learn fi cook. Know fi cook. If yuh cannot cook, yuh nah go get a good man. Oh. Yuh haffi know fi wash. Oh. Not only di machine yuh fi deh run to every minute, so yuh a wash. A man likes it when woman come to di clothes brush pon him underpants. Scoop, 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 scoop. Right. And yuh know when yuh wash with di hand and mek noise, yuh go, a long time mi nuh hear dem noise again. Scoop, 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 scoop. A so yuh go, right? If yuh waan hear noise, yuh nuh go wash yuhself then. Simple. Mi a talk to yuh. Yuh just full of. Yuh fi know a man diet. Oh, wow. If yuh get him breakfast a morning time, him get him lunch a work, if yuh can cook it, send it go a work, go give him. Dat him nuh haffi buy dem fast food deh. Him dinner, yuh fi know seh every man lef 5 o'clock, yuh prepare everything from 4 o'clock or 3 o'clock. And when yuh know seh man drive out 5 o'clock, Yuh start do di sketching up and warm it up. When him come, him get a nice, healthy, warm dinner. Then in di night, yuh carry a bowl a cereal come give him. Mi think yuh fi tap a nice move. Yuh see, so mi a try show how dem a get good woman, good man, mi mean. Oh, mi nuh haffi get no man, and mi nuh want no man. Who tell yuh seh mi want man? Yuh think mi hungry? Mi nuh hungry fi man. Di only thing mi hungry fi a money. Excuse me. But yuh not working towards it. Who tell yuh so? Eh? Yuh working towards it? Yes, and yuh will see one day yuh a go sorry seh yuh wash down yuh mouth pon mi. Watch. And yuh a go sorry seh yuh never tek di lesson weh mi a put inna yuh head right now. Gwaan. Dat deh a no lesson at all. Yuh shoulda sit down and teach her dat, yuh know. I was playing hard to get when yuh deh look mi. I deh look mi. Yuh look mi. Which part? Tell di story right. Mi never run down man yet. No, yuh Man run mi down fi weh mi have and my brains and my body. And yuh was di same. Di amount a drink weh yuh buy mi. Di amount a drink weh yuh gi mi. Alcohol pon top a alcohol just fi get mi number. Just fi get mi number. Yuh have a false memory. And di clothes yuh go buy fi 30 odd thousand, I never buy dat inna mi life. Just fi get Yuh never know a good woman till yuh meet mi. Eh? Yuh nuh know nothing bout good woman till yuh meet mi. Try one a dem while yuh deh wid mi and mi see. Seh fi. Bout good man out there. Oy. Kuya, weh yuh a do, weh yuh a do a mi spot? Which spot? No, right yah so. Weh else? Mi never know seh yuh have spot yah so. Of course mi have spot yah so. Yuh have papers fi right yah so? Mi have it, but government nuh gi mi yet. Wait, mi soon get mi papers dem. Weh yuh deh yah so a do? Spot deh pon dat. Don't tell mi seh a mi a come yah come lay wait, 'cause if a hit, look yah. How yuh know so? A yuh mi deh a wait pon. Yuh nuh have no shame. Shame fi wah? If mi try and fail, mi try again. A yuh a go fail again. Nuh seh dat, man. Nuh seh dat. Mi believe inna miself. Yeah, yuh believe inna yuhself at di wrong time. Simple. But anyway, mi nuh deh pon a long talking, 'cause a nuh really no chase mi come yah fi chase. A just di number mi want, and dat woulda mek mi evening go good. Yuh want mi number? Alright. Wah yuh want mi number fi do? We can text pon WhatsApp. Mi nuh have WhatsApp. Wah yuh have? Yuh can call mi pon straight call. Alright, mi always have credit. Put in a number. If mi answer yuh, just don't seh nothing, no? If mi nuh answer yuh, just don't seh nothing. Yuh sure yuh want it? Of course. Look like yuh have man a yuh yard. Put it in. Mi nuh want touch yuh phone, then it go drop from. Alright, gi mi it. 876. 12. 34. Yeah. 56 7. Number yah long, eh, man. No, look pon it. 12, so, di one, 34, 56 7. Plus di area code, and dat mek it extra long. So, yo, wah mi fi save yuh as? No, save mi as anything weh yuh like. Yuh could even seh Future. Alright, mi a go save yuh as Slimmers. Sure. Anything, anything weh go well. So, anyways, wah yuh mean by if mi call yuh, yuh nuh answer, mi nuh fi seh nothing? 'Cause I don't answer phone. I don't really like people bothering me. So if yuh call mi and mi nuh answer yuh, yuh just work wid it. If mi block yuh, so yuh go. So, wah yuh attitude for? Look here, Mahogany, see, better yuh, mi really, yuh better even tek yuh, if yuh did a go so, mi think yuh fi go so, if yuh did a go down so, mi think yuh fi go so. So yuh fat? Mi never did tell yuh seh mi fat. Oh, so who yuh a call Mahogany? Mi? Then yuh know Mahogany. And di two a we inna di same boat. Oh no, mi fatter than yuh. Look deh, mi can see yuh vein dem through yuh skin. Yuh can't see dat. All mi have fi tell yuh, just mek sure seh when mi call yuh, mi get yuh. Yuh nah get mi. Go on. Yuh nuh hear bout di money weh we land one day? Mi nuh hear bout it, mi nuh want it. Go on yuh ways. Yuh chat too much, man. Wah a deal wid dat now, bro? Alright, pretty. Yeah, man, yuh know seh one likkle Slimmers up yah so, yuh always under a bamboo tree. Yuh know who mi a talk? Mi nuh know, mi nuh sure. Brown man and him kinda short, slim. Yeah, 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 mi think mi know who. Yuh know seh about two time now mi pull down pon her, yuh know, and it come like mi get through this time now, 'cause mi get him number. Yeah, gone through dem, man. A same so mi all try offer one thing, yuh know. But she a play hard then, man. A nuh one mi a try offer, yuh a try offer. Mi nuh know which one yuh a try offer. Mi know mi a try offer one. She have braid. Which girl nowadays nuh have braid? She have in braid inna her hair now. Red and black. Yeah, she have in braid. She have in braid. What color? Red and black? Nobody a look pon her hair, but mi see black. Oh, yuh see black. Yeah, probably a one different one still, cause a cyaan di one weh mi a try offa, yuh a try offa. Yeah, but mi a try offa, but she a play hard then wid mi. Yuh see mi, but mi a go trick her still. Mi nuh really want no woman, yuh know. Just want a one beat and I know yuh go gyal. Said ting, mi a look offa dis a one too. After mi nuh want no gyal fi a spend no money wid, or spend no money pon, yuh mad? Just one knock. Anytime mi get dis a one knock yah, mi gone. Mi just want hopefully seh, yo, it work out when mi get di one knock. But yuh see, through mi a pressure her no more, she feel like seh mi want her. Mi nuh really want her. A dat mi a do, cause mi just get her number. Pressure mi a go over go pressure her, yuh know. Just want her one and go, yuh see mi? Call on her phone and text it on her some style. She seh she nuh use WhatsApp, so mi woulda fi call her straight. Alright then, yuh do weh yuh haffi do, yuh know. Mi deh yah a go and see if mi can go pon di line and see wah deh gwaan, yuh see mi? Right, do right, bro. Mi a go. Alright. Wish yuh good luck, yuh know, bro. Ah, bro, same to yuh. Watch ya. Eh? Eh? What? Yuh know wah mi a walk a look fi? Weh yuh come out a Weh yuh a walk a look fi mi from mi last? Listen mi. Not because yuh a 18, right? Yuh tell yuhself seh yuh a big woman. Mi tired fi tell yuh. From yuh reach 16, yuh seh, "Daddy, mi reach di age of consent now, mi must can go out." Weh mi seh to yuh seh, when yuh 22, 23, dat di time deh yuh big. Dat di time deh yuh a adult. And when yuh 25, deh go up, yuh can think fi have a child. Yuh understand weh mi a try fi seh? Yuh cyaan have yuhself all over di place. Next ting people go seh, "Mi see yuh daughter come out a man yard down deh." Then mi see yuh daughter lef a man. Weh deh pon yuh? Mi see mi daughter come out a man yard. Mi seh, mi nuh interested inna man. Mi nuh interested fi find a man. A while ago mi deh right up deh so and one idiot a come to mi bout number. I bet yuh never tell, guess di number weh mi give him fi show yuh how dem dance. One, two, three, four, five, six, seven. Mi just seh it and double di number dem. So mi seh 12. How much dat? 12 count. How much 12 be? One, two, 34, three, four, 56, five, six, and di seven. I'm not interested. So, yuh feel like weh yuh a do is very nice? Yuh better tell a man seh yuh don't want him. Mi tell him and him insisting, so mi just give him a number fi put him off. Unu young gyal, yuh know. Yuh see weh unu know? Unu go round and promise bwoy pickney tings. Mi never promise dis one. Tek dem money or dem anyting weh dem go, clothes, food or anyting. Unu tek dem money, sweet dem up, talk dem. Next week mi see yuh, carry supm come gi yuh. Next week come, oh, fi di pampered. Di other week come, oh, mommy nuh want mi lef yard today. Oh, no, yuh don't do dem supm deh, dem put yuh 6 foot 6. Yuh cyaan think fi tek. Mi nuh tek nothing from di bwoy. How much time I'm gonna say it? Mi nuh tek nothing from him. So I interested fi tek yuh number. Yuh same one seh it yuhself, di girls have di golden mind. But guess what? Him maybe see mi as him golden mine. But wah? Di same mine yah lock down his shit. No, nothing nuh deh deh fi gi weh. Yuh can go and go mek dem push barrow through yuh mine, yuh know, and tek up. No barrow cyaan push through dis yah mine yah. Dis yah mine yah, dis yah cave yah block. A one ting mi want tell yuh seh, yuh know. No baby nah come inna my house, whether unborn or born. Mi nuh want no pickney, mi nah do nothing fi get a pickney. Mi a know seh mi feel like yuh a try wash down him up and mi nuh bring mi down. Me? Yes, yuh, every day. Oh, yuh a go find pickney, yuh a go, yuh man, yuh a go man dis. No, yuh nuh understand it. I tell yuh, mans are like dogs. We men are like dogs. Mi know seh man a dog. Mi live wid yuh. Mi live wid one. Mi know seh man a dog. We tell unu sweet story. When we get unu likkle cookie and we feel good, we gone. Mi know dat. Ah, mi teach yuh supm how man tan. Man wi call down yuh phone, yuh know. Right through and text down yuh phone di most, yuh know. See, once dem get weh under yuh foot, dem start text less. What, slippers? Dem start call less. Yeah, call it weh yuh want call it. Yeah, man, call it weh yuh want call it. Dem start text yuh less, dem stop call yuh often. Yuh know, man call yuh 24/7, yuh all up and call, all 2 hour till Digicel or Flow cut off it. Yuh call back again. "Oh, baby, sorry, it reach 2 hours, cut off." Uh-huh, what yuh seh? Ha, ha, ha. Yeah, yes. Then there's supm deh mi a talk bout. Mi already know. Mi know. Mommy mek sure ring dem inna mi neck. Okay, good. Because when yuh used to talk to yuh mother, yuh know. Yuh normally do whole heap a time. I call her whole heap a time. I text her, text her. And when mi deh a work, di amount a job weh mi lose fi text yuh mother, how mi nuh get di gold mile yet. And di moment mi get it. Yuh gi him bun. Mi know, yuh know, yuh nuh haffi tell mi, yuh know. No, I never give her bun. I just try to give her di whole. Sleep a road. Dat yuh do then. Yuh sleep a road. What? Weh yuh a talk bout? Ah, Wah yuh seh? Yuh think seh wi nuh know? Yeah, all di night when yuh a try come through bathroom window, 'cause di rest a window and di door dem did lock. Yuh think wi never see yuh? And mommy deliberately put dat deh deh so. Why yuh can feel seh morning when yuh get up, whole a yuhself a scratch yuh. Can rub something weh fi scratch yuh pon di window, so anytime yuh climb up, it scratch yuh. Okay. Wait till I go home. So yuh nuh gwaan home? Gwaan, gwaan. No, mi a stay, mi a stay, oh, yes, so mi a stay. Wait till I go home. Yeah, gwaan. I soon come back. Wah yuh a do yah so? Eh? Wah yuh a do yah so? Mi a throw two dice. Mi see seh shop lock. A dat mi a seh. Either way, so a shop mi did come, mi cyaan bother yuh wid yuh. Yuh know yuh move so fast. Mi a seh. Wah mi mean by? Mi a seh yuh gi such man a number. Oh, yuh want it too? Yeah, gi mi now. Yeah, mi gi yuh it too, man. Yuh ready? Yeah. 12, 34, 56, 7. Yes. Call it right now. I don't have my phone. A nuh number dis. Wah yuh mean by yuh nuh number? 127. Exactly, a it him get and a it yuh a get. So mi nuh know yuh a chat bout no dis or no dat. A dat deh him get and a dat deh mi a get. Yuh cyaan tell mi nothing. Mi behave how mi behave. So yuh tell mi seh a nuh number yuh give? No, a dat deh him get. Yeah, mi fret dem. Stick and try. Yeah, try wid wah? Yeah, yeah, dash yuh dice, so. Gwaan shake two dice wid mi. Fi why? Six three time yuh gi mi a number. Sure, gwaan. Six. Two, yuh alright, yuh chance done. Mi see it already, wah yuh a try do? So mi get two out a one. Yuh still two. Yuh not getting it. So yuh good though? Yes, mi good. Think bout it and gi mi a chance. No, wah mi, no. Wah yuh have fi offer? Well, what yuh bring to the table? From mi have responsibility, mi cyaan look work. Cyaan look work and tell mi a chopper. Dat nuh enough fi yuh. Well, yuh continue go chop yuh grass. Yuh maybe find some worm in deh weh want everything. A whole heap a money mi can make wid it, yuh know. But anyways, yuh seh yuh nah gi mi no chance any good. Yes. Now I'm going to my yard. Alright. Yes. Well, good, yeah. I'm doing. Come here, get 3, 6, 7. Joe. Sure. Yuh gotta find some more cerasee seed. Dem yah good fi eat, man. Wah happen? Not a thing. This one not so good. Yeah, man, it hot fi true. Oh, God. Wah yuh do, sister? Nourish mi body. I nourish mi body. Mommy, guess what? I have a piece of joke fi give yuh. Mi always want joke. Mi deh on di road and one boy come to mi, but okay, get a number, and guess which number mi give him? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, then done. Him tek it. Yes, him didn't even know. Damn idiot. Yuh haffi test man more time. Then done, didn't even know. Anyway, yuh see dat black boy weh mi did stay wid? If I ever hold him anywhere, I gwine rockle him. Yuh know wah him do? Wah? Mi see him over deh a shake dice. Yes. And him seh 3, 6, $100. Mi throw mi 3, 6, then mi cyaan see di $100. Him run off. Trick mi bout $600 dis and mek mi go look. And gone. But anything, yuh see, if yuh tek up man like a dem deh, Mi nuh want no man like mi hold yuh and strangle yuh so. Yuh hear? Yuh understand? Yes. Not even yuh mother weh birth yuh cyaan look pon mi and seh nothing, 'cause a I alone spend. From mi know your mother, your mother never work, yuh know. Stop chat farts. The only Mi nuh work, mi hand my own business. Stop chat fart inna di girl ear hole. Yeah, she have her own business. Mi have my own a business. Profit better than wages. Oh. And she wouldn't even hire mi. Fi do wah? Mi nuh hire yuh neither. Yuh done just come mash up mi company. Dem seh couples or relative and family nuh fi work di same place. No, nothing nuh wrong. Mi attract two tourists pon di beach and sell di cap dem and so. Mi coulda, mi can angle dat. Even di art craft dem, mi can angle dat. Yuh see, all even di mirror. Mi coulda mek a board, one likkle board and cut one piece a mirror and put in deh and design it properly and tell di tourists dem seh, a di future of showing dem richness. Every time dem looking at it. Mi nuh think nobody. So why yuh nuh do it? Look how long di broken glass deh deh. And yuh come a chat farts. Do it then, no man. And him nah hire mi. No matter how mi try. Yuh can walk pon di beach, yuh nuh haffi go. One day before yuh 18, mi lose mi job and mi seh to him seh, honey, Yuh nuh think seh wi can go out deh go sell two things fi yuh?" "Oh no, you're gonna rob me, you're gonna rob me." That's all she seh. Mi a go rob her. Look pon mi as a honest man. Weh only thief two slice a di bread before mi reach inna di yard. That's all. Mi only tek out two slice out a di bread before mi carry di whole a bread come in. My daughter. Too stingy. My daughter. She always count di slice dem inna di bread. You have two ears and one mouth for a reason. You use your ears and then confess and tell you everything. Because mi tek two slice out a it pon di road and eat. Di woman have a problem. "Ah! You shoulda come home first. You don't eat it on the road. So, what, is another two slice you want?" No, him a bwoy mi up. I mean, I like that, my daughter. I don't like that. I love your mother for a reason. So man up then, man up. If him a bwoy yuh up, yuh man up. I am man up. Show him seh yuh can be a man. If yuh did a act like man, she woulda treat yuh like a. I stop drink rum because of her. Kiss mi teeth. Dat a man up. I stop smoke because of you. Well, mi know, yuh never did haffi stop. Dat a nuh man up. No. No, I am man up anytime yuh seh, "All right, baby, yuh nuh haffi work hard fi di rest a yuh life. Mi work and tek care a yuh. If anything yuh want, mi buy yuh." Dem days man up. Yuh not manning up. So, mi fi go work out myself and seh mi a man up fi maintain yuh mother fully. Yeah. A fi mi nuh jackass. You're damn right, you're donkey. I'm going further. Never mind. Mi nuh need, and mi nuh need yuh fi mind mi. Mi a mind myself from mi a 15-year-old. Yuh fi encourage yuh pickney fi go and get a job. Mi alone cyaan fly. Mi wing is very tired. Mi cannot fly fi long. She a 18 now. It's either she go find a man weh have big house and big property and stay there and live comfortable. So when mi and yuh sick and old, she can come help mi. Hey, let mi tell yuh something. Mi nuh know bout yuh, but mi a raise Kena fi do better than yuh and mi put together. She nuh need no man fi maintain her. Mi nuh seh she nuh want her boyfriend or want a husband inna di future. But mi a raise Kena fi be independent like a mi. If yuh was to turn yuh roll and roll JJ 69 anytime now, mi know seh mi can eat my belly full and mi can. What yuh call independent? If yuh roll 69 right now, mi can still nyam, drink and shit. Yuh think seh independence is living here and survive after yuh mother and father is independent? Independent a when yuh a push yuh own a door. And dat mi a talk. Once yuh a push yuh own a door key and yuh a steer yuh own a steering, yuh independent. Yuh see, once yuh still live inna rent house and still haffi a borrow and a borrow from dis and a borrow from dis, yuh not independent. And dem seh Jamaica independent. Wi nuh independent. A liar. And the biggest independence is your mind. Wi pay cannot help it fi seh wi independent. Eh? Independent people still look at di rich. Yuh think di rich dem a eat tin mackerel? No. Dem tek it feed dem dog and dem puss. Mi go check mi bredrin dem and go a dem mansion, a dem party. And how mi see dem live lavish, steak, pork chop, chicken leg, wings. Then di man dem nuh eat any a anything. Dem use chicken breast mek pasta. Yuh see how wi deh a curry chicken breast? Dem mek pasta wid it. Then di man dem nuh eat chicken back neither. Mi nuh see no, all mi a walk round, mi seh, "Weh chicken back deh?" Him seh, "Come here, let mi show yuh." Dog food. Dog food. Dog food, man, mi know. Dog food, and right now, him seh, him call mi and seh, "Hey, I'm gonna give you a work. I'm gonna buy a couple bag of CB mixed parts and you cook it for my dog." I was like, what? Di backside, di man a tell mi seh, What seh all work him a gi yuh fi cook fi dog? Yeah, 'cause him a go fly out, but yuh nuh know what mi plan to do. Mi plan to replace back one a di bag a mixed parts with a box a chicken back. Yuh think mi a eat dat? Yuh think seh mi a go cook chicken gi dog? Yuh mad. That's why mi love yuh, yuh know, yuh always mek mi laugh. Mi buy a box, mi a go down Mister Chin go borrow it or trust it. And tek up back di bag a chicken. Mi must sell it back and mek a money. Aye. Mi nuh idiot. How much one box a chicken back? About 4,000 or less. So mi a go do di right thing. Mi nah do like a yuh, yuh know. Mi nah do like a yuh a move stingy. Mi nah do dem something deh. No, mi move right. No, and mi mek sure seh my meds right and up. Mi nuh haffi look back at mi. All right. Alright, memba seh mi did talk to yuh, yuh know. Cyaan seh mi nuh want. When yuh talk sense, mi will listen. Yuh cook? Yuh gi mi nothing fi cook. Yuh lucky seh mi love yuh. Food inna di kitchen. Yuh lucky. Yuh love mi, yuh know. Yuh love mi. Memba seh yuh love mi too. Popeye. Yuh always deh pon di phone, man. Mi haffi pay attention to mi phone. Yuh see, dem send out di school bus now. See it deh? Dem send out it. And I like, listen, yuh a move a way weh mi nuh understand. Yuh selfish. Selfish how? Yes, because yuh jealous over mi and mi phone. Mi nuh jealous. Mi just seh yuh always deh pon di phone. Wah happen to mi? Wah happen to Kena? Di only time yuh talk to we is when yuh a give out. Mi a pay attention to di Prime Minister dem. They are sending out di bus fi di kids dem can travel on di bus. Sometime mi wish mi daughter did still inna school. But she's not. She woulda di benefit of a likkle free bus. Yes, dem. But she's not. Before yuh a look fi how she can benefit in life and get a job or start a business. Yuh business wid school pickney now? Alright, it's good that dem get it. But what that have to do wid this house? Yuh a move like di people dem a Portland now, yuh know. Yuh a move like di people dem a Portland. Di woman fix di road. Gi dem road. Good, good road weh wi nuh have yah so. Mi nuh mind get all a di road inna di lane yah. Jah, when no prime minister and no minister nuh business wid this a lane. Mi nah talk bout di prime minister, cause him one. Him cyaan go over di 14 parish. Mi ungrateful, mek mi tek it back. When di MP dem, di MP, right? Come through di area and dem never once fix di road, right? And dem come yah fi vote. Yuh see how dem come inna brawling and bowling? And dem nuh, and now, not even mall. Yuh see no mall pon di road? A bare pothole mi see. Right, bare pothole. Nothing. And di woman, Vaz, Miss Vaz, right? Anne-Marie Vaz. Fix di road up deh gi dem and di ungrateful people dem vote fi di other man. Eh? Tell mi now. Mi a try fi show yuh seh mankind is very selfish. Yuh inna mankind, yes, that's true. Yuh inna one area so long and nuh have road. And a woman in deh fi 6 years and gi yuh road. And this is di thanks yuh give her? A what type of election so now? No, mi a talk bout, listen. If yuh, alright, call it seh mi a yuh mother inna di House of Parliament, right? And mi in deh long time, and mi fix di road, right? Gi dem road. And still a work, a work right through fi di 6 year. Road pon top a road. And your mother now just come inna Parliament. Yuh woulda vote fi her? No, fi why? Okay. A vote fi one weh mi used to. Besides, a never dat mi come in here bout. Mi come in here fi tell unu seh mi a go look a work. Mi a go try look a job because mi feel like mi need it, yuh know. Mi a get fi one so it is. Yeah, man, yuh need it fi true. Yuh need it. Yuh nuh fi chat him, cause yuh need Jesus. Yuh need deliverance. Dat yuh need. Who need deliverance? Yuh. Yuh need Jesus. Yuh need Jesus inna yuh life. Yuh see, a yuh broke her out, yuh know. Eh? Yuh nuh want Jesus. Everybody need Jesus, but yuh need him more. Well, mi daughter, mi proud a yuh. What kinda work yuh a look? Mi nuh know, but fi now. Man work. Shut up. What kinda work yuh a look? But fi now, mi a go look one nice work. Mi nuh know if mi can get none inna supermarket or what, but yeah, mi a go try look one work inna supermarket. Well, aim high, mi daughter. Aim high. Yes. And always aim. 'Cause we all gotta start from somewhere. Lock yuh mouth, nuh bother chat. Nothing good nuh come out a yuh mouth. All right, remember seh still yuh father. Yes. Aim high. Eh? Aim high to where? Aim high, 'cause when yuh aim for the moon, even if yuh miss, yuh still amongst the stars. Never aim low, aim high. Dat mi a teach her. Mi like yuh confidence. Of course. Daughter, mek mi pray fi yuh. Yeah, touch mi. Mek mi touch yuh because yuh need it. Heavenly Father, as we come before you, Jah, giving you thanks and praise for my daughter, my wonderful daughter, my one and only. As she going walk on the road and look work, protect her, Lord. Protect her from the wolves on the road. Protect her from the car dem and danger. And mek she, mi know seh yuh give her words, but mek she have the extra words to impress the boss dem and mek dem give her the job. And good job too, no pian pian job. I pray in your name and your name alone. Amen. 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 Yes. Okay. So yuh still deh pon phone? Yuh mean to seh yuh didn't really deh pon phone while mi a pray? Mi nuh even hear yuh seh no amen or nothing. Amen to who? To di phone. A must seh di phone yuh a pray to when yuh pray. Di only way I said amen is when yuh a pray fi something is good. I don't hear yuh pray something is good. Did you pray for me? No. I never heard you pray for me. So what I'm gonna say amen for? Yuh never give mi di prayer. Yuh give it to somebody else. Right? And yuh a talk bout other Jamaicans selfish. Fi yuh own pickney, Popeye. Mi a pray fi protection and guidance fi yuh pickney a come from yuh back. Mi and yuh pickney. Mi a pray fi guidance and protection and good luck fi. Huh? True mi nuh call yuh name? Anything yuh seh, yeah, yeah. I go pon di road. Anything yuh seh, yeah? Mi nah pray fi yuh though. Oh, okay. So yuh a pray fi who nah help pay bills. And mi weh deh yah a pay bills, yuh nah pray fi mi? Yuh nuh seh if yuh name nuh inna it, then yuh nah seh amen. So if my name nuh inna it, mi nah seh amen. Alright, hear wah happen. Pray fi somebody pay fi di light and di water bill and di Wi-Fi bill, 'cause I ain't paying for it. A yuh one. And mi go sell di TV. A yuh one. No worry. A yuh one bring everything in. Alright. Mi never stop my business and put shirt pon yuh back. Go along. Too damn miserable. Sure. I'm too sad. Yeah, again. Seh yuh nuh plan fi gi mi a chance. Mi been a ask yuh fi a chance from last, from ever since. Alright, but mi ask yuh so now. Yuh want a chance, right? How yuh mean? My mother seh there's some things weh mi fi mek sure a man must do before, or qualify fi do, before mi look even fi gi dem chance. Yuh ready? So wah dat? Alright, di first one, yuh haffi inna one stable job, office work. Yuh have dat? Can get dat. Oh, yuh can get dat. Alright, fair enough. Next one, yuh haffi strong. Drop and gi mi 30. Eh? Yuh haffi strong, drop and gi mi 30. Mi nuh consume mi food. Yuh nuh, yuh nuh, no, watch out now, watch out now. Alright, alright. Wait, no, mek mi done now. Alright, yuh see last qualification, yuh know? Yuh ready? Yeah. Yuh listen? Yeah. Alright, wait till di bike yah pass. Mi want yuh hear it good, good, yeah? Yeah, man. Alright, wait. Alright, yuh see next qualification? Yuh fi be able fi eat di coochie. Yuh do dat? What? Yuh eat di coochie? Which coochie? Di vajayjay, di one dat di ladies piss out of. No, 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 no. Keep it, keep it, keep it. Mi nuh bother want to. I don't bother want to. Why, poor thing. Alright, a joke, a prank, a prank, a prank, a prank. Oh, oh, oh. Alright. Eat coochie. Yuh pray? Yeah, mi pray to my God. Alright, di next one now. Yuh haffi carry half a meal come gi mi and show mi seh yuh wi tek care a mi. 'Cause mi lazy, yuh know. Dat alone? Yeah. Find half a meal. Easy, so. Alright then, so gwaan now. Gwaan and come now. Alright. Yeah, match it up. Crazy. Slimmers. Yuh have two guinea deh though. Yuh know mi nuh understand though, Slimmers. Di number weh yuh gi mi deh, yuh sure a did di right number? Mi nuh idiot. Unless if a yuh a idiot and yuh put in it wrong. No man, mi nuh think seh a mi put in it wrong. Yuh sure, man? So mi a call yuh and cyaan get yuh. Well, no. Mi tell yuh seh yuh might call mi and yuh don't get mi. Mi tell yuh before. Yuh come like yuh never believe. So a style ting yuh deh pon, Slimmers? Which style ting? And yuh know man want yuh and ting, and yuh deh style out di ting. Come like yuh nuh hear much money mi have a come down. Alright, okay, yuh want mi? Mi nuh must want yuh. Prove yuhself then. Do three something fi mi. Wah dat? Mek mi get mi visa by month end, buy mi a house over foreign or over inna Jamaica, and then yuh come yah and gi mi, mek mi seh now, half a mil. Carry half a mil come gi mi inna mi hand right now. Dat a least, man. Alright, so if a least, gwaan go match up now weh yuh a wait pon. Dat a least, mi nuh have di money pon mi now, but mi a Alright, so gwaan go get it. Mi a go still turn up right here. Alright, don't move. Mi nah move. Idiot. Like mother, like daughter. Weh yuh do pon di road? Come back yah so, man. Yuh a go match up mi business. Which business? Which business? Look a gyal. Nuh work yuh tell wi seh yuh a go look. Nuh work. So wah mi just seh a while ago? Yuh wi match up mi business. That's why I never seh amen, because the devil is a liar. Eh? A so mi know yuh know, yuh careless. Yuh siddung pon yuh nine subject dem a do a nyam. But mi seh by end a di day, yuh see mi wid $1 million. Listen mi. Bet nuh. Seh bet nuh. Seh bet nuh. Listen mi, mi nuh inna ramping wid yuh. Seh bet nuh. Because yuh know. Seh bet nuh and mek it rest deh so, seh bet nuh. If mi bet yuh today, and yuh know, a dat di $1 million deh mi put out yuh backside, and if yuh mother seh nothing to mi, mi put she out too. Out too, yes. But seh bet. Because yuh careless. Uh-huh, seh bet. All yuh waan do a live under mi roof and nyam out di food. And nyam out dis, and get up. Yuh not even wash di sheet dem weh yuh sleep pon. Eh? Di only thing mi see yuh do a wash out di few likkle clothes. Each time yuh come out a one clothes, yuh wash dem like yuh nuh waan dem pile up. So weh yuh waan dem pile up for? No, and yuh not even wash my clothes dem neither. Mi have whole heap a dirty clothes dem over deh. Weh yuh have woman for? And yuh and yuh mother suppose to wash it. One wash, one rinse. Mi never hear bout dat deh one deh. A pickney shall mek dem father well clean and happy. A father shall let dem kid appear happy and well clean. That is the father's job. Anytime yuh old and deh pon yuh sick bed, then mi tek care a yuh and everything. But for now, mek it rest. Yuh have strength, yuh have life, yuh have whole heap a strength. Yuh can cuss and a gwaan. Listen, when mi sick, I don't waan yuh tek care a mi. Mi seh sick bed, mi never seh sick bed. Sick bed. S-H-I-C. Alright, when mi lie down pon di bed and cyaan move, mi nuh waan yuh tek care a mi. Only thing mi waan yuh do a wash mi clothes. Hire a maid fi clean mi up. Mi nuh waan yuh clean mi up. Mi nuh waan yuh see how mi look. Mek somebody else do it. Not yuh, not yuh. Yuh can clean up yuh mother 'cause a female. Female know what female have. But woman don't really know everything weh a man have, because every man carry a different rifle. How if Miss Carl gi mi 300, mi gi mi pon it? That's all, yuh see? What? Mi know yuh nuh man seh a nuh money yuh out yah a wait pon. A henka yuh a henka and a thief people give dem three. That's all yuh mother brought yuh. No, but thief one dead woman things. Answer the question. Mi see weh mi money go. Mi see it. Yeah. Mi see it. Right. Look a girl, all mi a tell her seh. Mi just mek it bet nuh. By end a di day, yuh a go see mi wid 1 mil. And yuh see if yuh nuh believe mi, mi a go just prove yuh wrong. Alright, anything yuh seh. Hold yuh roll, mi a go back. Anything yuh seh, yeah? Gi mi three. Yeah. Yeah, one mi a get. Six. Daddy, yuh Wah gwaan? Must seh mi did check earlier and bro, and I never see yuh, weh yuh deh? Oh, mi deh pon di road, man. Oh. Mi a game now. So yuh deh pon? Yuh know seh said brother weh mi link yuh wid weh day tell mi seh, yo, him want piece a money fi mi can knock, or him want three business fi deal wid. But mi nah no money, yuh know. Yuh nuh know. So yuh nuh know seh a same thing mi deh a go through? Eh? Yeah. A must joke yuh a mek. Yeah. Right now, sister want piece a money over deh. A it mi a go see if mi can tek and gi her. So mek yuh nuh go for? Mi a go fi it. So weh yuh a wait pon? So go fi it, man. Ah, hear weh yuh do. Go for mek we use it and knock di girl. No, mi cyaan do dat. Mi nuh know how much money over deh. Aight, hear weh now. Yuh do it. Yuh go fi money and yuh knock her and mek mi video. Yuh just call mi and mi video it so mi can blackmail and get some too. And yuh can get back yuh money. Yuh know seh a sense yuh touch it. Yuh can get back yuh money. Yeah, dog. So, can use it and use it and use it. Yeah, yuh just call mi. And mek sure yuh call mi, yuh know, bro. Yeah, man. Yuh have sense, man. Mek sure yuh call mi. Yuh have sense. And mi video it too. Or mi gi yuh phone, mek yuh set up di camera inna yuh house. Yeah, man. Yeah, man. And mek mi have it. Yeah, so mi can blackmail it. Yeah, sense. And we continue knock it so. Alright. 'Cause she nah want it go public, yuh know. So, eh? She nah go want it go public, yuh know. Oh, yeah, fi true. So, yo, go fi money now, nuh allow di game now, bro. Go fi money now. Go fi money. Now we try something. Alright, mi a go tek my knock. Up deh so a wait pon mi, yuh know. Oh, mi a go tek, alright. Come back, yuh know. Mm-hmm, good, good. See it yah. Weh mi tan up out yah so long and mi back a hurt mi. Like weh yuh see though? No, not really. Alright, come on now, ready? Mi a go a mi yard. Mi waan cut a shit. Eh? Mi waan cut a shit. Mi a go a mi yard. So yuh nah, yuh nah, yuh nah, no, mi feel like mi period just come. Mi soon come. Wait on mi. We just wait 5 minutes. I need to cut a shit and put on a pad. Wait 5 minutes. Clap down yuh tree and clap down yuh head back, clap and come and Wait a minute. I a tell yuh, yuh know. Dis morning, a true mi did a hustle pon di road today, yuh know. When mi nuh come home early. Dis morning, mi see yuh daughter tan up out a road. Boy, she a hustle, she have money a come in. Mi tell him, yuh know. Mi tell him seh mi a pack up him backside. Hold on, hustle wid wah? I don't, who? Hustle wid wah? Who, mi? No, wah she a hustle a do? Mi nuh know. So yuh go, oh, yuh nuh know wah she a do. And she tell yuh seh she leave fi go. Mi have a feel. And yuh nuh know wah she a do. Mi have a feeling. No, mi have a feeling seh a sell him a sell him body, yuh know. Mi a put him out. Mi nah gi pickney nine subject and dem come a sell dem body, dem precious body, weh dem can get mansion and Rolls Royce, rice, Rolls Royce, rice. Di car, wah dem call it? Before yuh put out nobody, yuh have proof? I have proof. I see her on di street. I see her. And that's how mi used to, when mi nuh know yuh, mi used to buck gyal deh and get a one and two knock off it. Oh, but anyway. So true, yuh used to do di wrong bang. So, fi wi, yuh see wi daughter stand up deh, she must a do di same thing. Nuh worry yuh head, mi, wait, I gwine pack up. Yeah, yeah, wait. Mi and him backside. I gwine show yuh something. I gwine show yuh something. Hello, my dear mother. This is for you. You can count it. Weh dis come from? Yuh tell mi seh mi fi find one man weh gi mi money and tek care a mi, right? So mi tell him seh mi a gi him three test, and yuh see if him can pass di three test, then mi and him can deh. Yeah. Sorry, mi daughter. You were saying. Mi daughter. Yes. Mi gi him three test. And mi seh if him can carry, like maybe 1 mil come or 500,000, anything, then mi and him can deh. So hold on. So wah yuh have fi do to get dat deh money, mi daughter? Mi nuh do nothing. Mi nuh business. Hold on, hold on. Move your hand. No, yuh nah go put her out. When? Yuh nah go, yuh nuh have no daughter no more. So dat di bag deh did a carry out? No, no, mi daughter, no. Alright, yeah, no, a garbage yuh did a carry out. Yeah. Hey, dis yuh haffi carry out di garbage. Yes. As mi a seh now. Mi tell him seh mi a gi him three test. And if him can pass dem, then mi and him can talk. Wi never seh nothing more. And a deh so it done. Nuh bind yuhself, yuh know. 'Cause when man gi money, dem try tek ownership. No worry, mi tell him seh mi deh pon mi period. Yuh want a next break, mama? Yes. Lord of God! Why? Yuh never get nine subject fi nothing. Unu hear dat? My daughter dis. Right. Alright, yuh see now. Me wasn't, no, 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 it can't waste, it can't waste. Me would never put yuh out, my child. Right, me unlike always somebody. I tell yuh what, 'cause yuh feed wi and everything, yuh can't mean inna dis world. Mi nuh mean in deh. Hold that. Alright, yuh see that's dis my now, share. Dis here haffi do back yuh hair. What? Yeah. A long time yuh nuh do pedicure and manicure, so dem haffi do it. Baby, no, yuh haffi invest yuh money. No, mi have over 200 mi left. Mi have over two. Mi feel a whole heap more. Look inna yuh bag, mommy, a whole heap in deh. See it deh, look. Yes. Couple more bricks in deh. Invest it, though. Don't waste it. Yes. Put it up and invest it in Bitcoin or something. Yeah, do yuh toenail. All right, done with di money now. Mi have plenty. Invest yuh money. Chill now. Take yourself and buy yourself a dress. A fool and his money will soon depart. Remember a long time yuh nuh have no. Mommy, stop gwaan like yuh a mad somebody now. Yes, give yuh father likkle piece, 'cause him is still yuh father. Him is still yuh father, baby. Him is still yuh father. Right, him is still mi father, and yuh nuh want him money yet, yuh a throw inna yuh titty. If mi a put it close to mi heart. A close to mi heart mi a put it. Alright, let it stay close to yuh heart. So, yuh see how life funny? What? Mi work so hard fi put yuh inna yuh mother back. Yes. And mek yuh come inna him belly. Yes. Right? Which yuh work hard fi dat? Yes, night and day, right? Remember seh yuh drop asleep and yuh look fi yuh father and gi mi di loose money, right? And give it back. No, it nah go loose inna mi bag. Yeah, give it back. And give mother a coil. Plus yuh count out likkle few freckles a while, and no freckles, whole heap, and gyal watch him a dance, and him deh a crucify yuh. A crucify yuh. Yuh tell mi seh yuh a go put mi out. Yuh see what happen when yuh talk to yuh children and don't talk at dem? And don't accuse dem. So a sell yuh a sell mi daughter. A sell yuh a sell out mi daughter. Sell what? Yuh gladly a tek him money, yuh know weh him get it from? So how yuh gladly tek him? No. Yuh talk mi right. A thief yuh thief. Yes, and if not, all yuh people dem a come kill. No, a nuh right. Hi, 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 hi. So sorry. Nuh bother call dem deh things down. Alright, God forbid it. So yuh a pray fi dead? No. Yuh a pray fi dead. And yuh come here with yuh foolishness and stupidness and mi can't bother with it. See, if yuh don't want it, it's always come back to the provider. It's fine, it's fine, it's fine. Okay, it's fine. It will do mi good. Right, I know. Anywhere yuh get more, go back deh. Yeah, then mi a go back. Yeah, anywhere yuh get it. Yes, and yuh know, spoil on yourself with that. And weh yuh a do? Weh yuh a do? Yuh so greedy. Weh yuh do? Well, a woman mi name. Anything weh mi a seh, hear mi a seh now. Yes. Mi daughter. You feel free fi do anything yuh want. Mi want, yes. Mi know, anything. Man. Within reason, don't lose yourself. Now follow your father. You're my number one daughter. I'm your only daughter. Yeah. Yes. So stop sing number one. Now yuh have no more pickney. The money yuh give mi, I know. Feel like spoil yourself. No, mi feel like mi can replace your mother soon. Eh? Replace. Mi nuh matter, yuh nuh can write fi now. My titty big. Baby, baby, baby. My chest high. Come here, come here, come here. Which baby? So yuh nuh feel like yuh want give mi something fi the Yeah, man, mi feel like mi want No, no, listen. Come, come, come. Come, come, give mi the, what the doctor order mi now. Come, come, come. No, man, come, man. Something now. Look how mi always a work at night time. Even last night, mi give yuh something, yuh nuh pay mi. Give mi. Remember seh yuh nuh know fi spend money. Between me, you and God, and mi haffi work hard, mi still a sweat. Lord God, mi back a hurt mi, how mi haffi wine and grind and work him. Eh? And yuh come too quick, man. Yuh come too quick. Hello! Yuh come too quick. Hello, baby. Yuh see dem deh, yuh see dem deh long running deh weh mi used to do back then? It done. First man come win, yuh know, yuh know. No. Once mi come, mi alright. Because yuh see, unu strong back. Buy some steam fish, your daughter. Buy some okra and steam fish. When yuh did young, strong back. When yuh did young, weh yuh used to do mi? I'll say, "Come, yuh lay down and sleep." Which part? Yuh false memory, woman can't done a woman mi name. Alright. Mi gonna shop with my break. Anything yuh want do, do with a business. 1 hour now, and now she can't come back. I seh a shit so, man. Long day, I seh, brother. Bro, so yuh do it? What? So yuh knock di gyal and even call mi fi mi video it. If mi did knock di gyal, woulda bother nuh so, but I know how long she left mi, I seh, brother, carry money come give yuh and di gyal gone wid mi money. Gyal tell mi seh, a 4 hour now mi deh yah so, yuh know. Gyal deh yah so bout from 12:30 and now a 4 o'clock. A lie yuh a tell, di man a lie. A nuh lie mi a tell. Di girl gone wid di money, brother. Mi carry one big bag a money come. Brother, a lie yuh a tell, brother. Yuh haffi knock dat. Di girl tell mi seh she have belly cramp. Feel like her monthly. And mama gone down di road, seh mi soon come back. All now, yuh know how long mi deh yah so siddung. Yuh know how long mi deh yah so. So a trap yuh get trap. Yuh get scam. Mi a tell yuh seh gyal gone wid di money, brother. Yeah, a whole heap a money mi carry come give gyal now. But how much so? A US mi carry come give gyal, yuh know, youth. US, brother. So yuh nah report it to him? Gyal tell mi seh want half a million. Yuh nah report it to di nearest police station? Dem a laugh off a mi, brother, a idiot. A never my money. Bwoy, yuh salt, yuh know, bwoy. So now mi a yuh know still, so yuh want a wash off. Yuh and yuh sister look more fi yuh money. She nuh know seh a mi. Gwaan go see if yuh can get a try. Gwaan. No, wait no more longer pon her. Mek she gwaan wid it. Yeah, mi daughter, mi like that. Mi like, oh, yuh memba mi and favour yuh father, but mi nuh like how yuh give yuh mother di two big old kind. Yuh nuh like see black people have anything for a long time. So, weh yuh carry out yah so far? No, a unu fi trail back a mi, no, mi nuh know why unu nuh waan stay inna di yard. Mi personally seh mi a come back come siddung back right here because right here is my lucky spot. A yuh lucky spot? A yuh lucky spot? Yeah. Kaka. Yes. Yeah. Oh, okay. Man, yuh still joke, yo. Come down, yuh like man? Weh yuh mean by if mi like? Weh yuh a talk bout? A one man seh him like mi. And mi tell him seh in order fi him deh wid mi, him have to pass di test and him carry di money go give mi. Okay. That's what yuh call that a lucky spot? Yes, because yuh and yuh mother gwaan hustle right yah so. Yuh nuh hustle nuff, yuh hear, baby? Hustle nuff. Dis will mek mi stop work fi people. No. Eh! Pimp yuh turn now. Huh? A pimp yuh turn now. Why sense? Mi, a go go a people 9 to 5 work, go buss out my shirt. Am I dat? Yuh know how much money when mi change out dat? How much money I get? Eh? How much money I get? I waan tell yuh, but next time talk about. Cah bush a ears, yeah. One point something million dollar. Okay, and yuh deh yah a cuss and a complain. Be grateful. Wow, mi proud a mi daughter. Ah, now mi nuh see yuh tek yuh daughter out fi dinner. And yuh get 3 million a add because yuh get di loose up money dem. Weh yuh a count my money for, Popeye? Eh? Yuh seh thank yuh to yuh pickney? Yuh treat her or nothing. Huh? Yuh treat her, now yuh nuh thank yuh. Thank yuh, mi daughter. A so mi know yuh nuh know manners. Thank yuh, mi daughter. But get to daddy more, yeah? Sure. Kuya. Do what yuh do best. Yeah, I'm doing, I'm doing. No. So hold on, tell mi something. If she never get a man and get di bag a money come, wah yuh woulda do? Wah yuh woulda stand right yah so and tell yuh daughter now? When mi pack up yuh bag, fi put her out at dat time. Mi nuh put her out. Over my dead body, go along. No, mi nuh seh dat. Oh, cah yuh think mi deaf? Wah mi seh a while ago? Well, pack up him bag, dat di time dem yuh done send him out. Tek yuh whisper, but yuh come never whisper likkle bit. Oh, she daughter, oh, she, yeah, man, mi forgive yuh. Gwaan bout yuh business. And yuh man a di plan it too. Sure, gwaan bout yuh business. Forgive, but don't forget, my child. Yeah, mi know. Yeah, so mi a go a siddung yah so, maybe God will deh pon mi side again. Eh, eh. But mek sure yuh know wah yuh a do, yuh know. Mi know wah mi a do. Because yuh see, when it come to man and money, yeah, be careful, my child, be careful. Mi know, man. Oh. Eh, eh. Wah gwaan? Not a ting nah gwaan yah. Nah, yuh nuh fi go somewhere. Where? Mi tell yuh seh mi cycle start. Mi want mi money. Mi big bag a money mi give yuh, di yellow bag. Mi tell yuh seh yuh need to pass di test. Mi never did tell yuh seh yuh have to sleep wid mi as part of di test. No, yuh need give mi money. Kiss mi teeth. Girl, yuh know mi something mi go through fi get di one money deh? How? Tell mi. Mi need back di bag a money. Look here. Mi tell yuh seh in order fi yuh deh wid mi, yuh welcome a walk out. Mi tell yuh seh yuh fi deh wid mi. Mi never did tell yuh seh yuh fi nuh go. Exactly. So shut up. Shut up. Mi go inna mi sister things dem. Yes. Go tek out mi sister how much US. Yes. Can come give yuh cah mi want likkle puna. Yes. Weh yuh a tell mi seh? Oh, yuh swing hand pan. A nuh my pickney yuh about fi swing hand pan. A who? Oh, mi sister. Look wah happen mi. So wah Tibby tell mi seh a true? Oh. Tibby tell mi seh a yuh thief mi money. Tibby tell yuh dat? Seh a yuh thief mi money. Weh mi money deh, Bob? And mi and yuh bredda really thief mi money because yuh want woman. She thief yuh money. She thief. Don't tell lie pon mi pickney. Mi didn't even know. Don't tell lie pon mi pickney, young bwoy. Okay, likkle blocks. Weh di money weh yuh have a fi Patrick. Patrick. Hello. Patrick, look here, mi deh out yah so by miself, right? So him come to mi and seh him want mi. So mi seh, "Yuh can tek care a mi?" Him seh, "Yes." So mi seh, "Okay, if yuh can tek care a mi, then carry some money come give mi." And him carry money come give mi. Look here, a stop tell lie. My hard working money and tek care a woman. Right. I give her some a di money. So, watch yah now. Mi nuh waan hear nothing. Dis yah fi yuh fi start out. Yuh mad? Run di coochie now. Hey, mi coochie, mother standing here, yuh talk bout run coochie. Yuh never deh yah when mi give her di money, when she tek di money. If yuh form fool, that's why mi tell yuh, test dem, mi daughter, test dem. Mi know, that's why mi test him. Yuh haffi test dem. If him form fool, yuh must learn a lesson now. Business dat. Oh, look here, go learn a lesson. Next time yuh don't thief fi please a woman. Yuh big, ugly wretch. So yuh seh my money gone down di drain? Yes, just like that, my dear. Hang him. I borrow, mi borrow it. I borrowed it. Him response to him sister. Yes. Come out it. Come out it. If him a form fool, a fi him business dat. Better than the ice, head to toe in tie-dye.